le lha che bangin ahung thong lhung e. Na kingaina ding nikho hom tho na um ngei e. Hijongle chelou thei nahi tapoi bou. Malam phei phung sun nei ta. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Mela mu ding thil pe ima nei jou lou, lhau la se lou jen in o, ham in na jui jing hen. Ngailu thil pe ding ima jong ka nei poi, ka dei ka nao o boinu. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Ka nao ngaisang lhum, sing sung ngai cheng le, lai jon cheng kipana jong hin molso jing in lang. Na hinkho na te le na khang kipa hen. Christian insung semdoh ta. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Seneo va patsa lu chang jong nahi bou. Na vaikun vailhun Pathen umpina chang in lang. Nunglam hin ngai kit lou dingin ka lhau ve. Damin che tan o boinu. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Kipa ume, tuni Pathen lungset a icham uvin. Lunggel ngaitona chom chom ini jih lhah uva Pathen thangvah in um hen lang. Khatvei hin simlha kit ing kating, abon a vang kahin simlha talou ding ahi. Nungah Nemneihoi Hoibem, Houdantheng a kieng neina dinga lhahna kin gon. Anikho 19 December 2024, Thursday, aphat 11 AM. Amun Lhungjang KBC Church. Kin thempu ahile Reverend PP Haokip, Pastor KBC Gambih number 25. Phat vop ding, Pa S Mangcha Haokip kei kaitan, phat pat taona, Pa T Paothang het ding kan hi ding ahin. Tuin phat pat taona, eimanpi ding pauvin. Phat eihung lahpeh u hen lang, aban ban ani che taleu hen. Phante. Kipana, na kisem tau te, tu chom ta jong lang. Eima ni kipat theina diuvin taona ni mang kate, tau te. Ka kipah uve Pakai, na lungset loupi tah nei chan uva, vannoi leiset boina jat chom chom in jat nung le, ahung kikhom, angailu ho chengse u na lungset lhagao khat cha nei umpi uva. Ka phat ho nangma loupina ka chai theina diuvin, ka program ho ahin, keima ho ka hiuvin, ka phat ho jouse na khut thenga hin lana, hatchungnung ka Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tuin lemna thusei dingin Pa Seigin insung bepa kahin kouvin, chujou tengle nungah Changhoi vahchoi la sa dingin kigosah na um le chun kipah inte. Tun insung bepa lemna thusei ding kahin kouve. Sah le lhanga haosa upa chule nu le pa te ho chule mou lang gamkun te ho. Amasapen tah in tunin insung thakhel in salam kahin peuvin ahi. Ka kipah uvin tunin nei ngailutna ho ka ve uvin phat hahsat lai tah hijongle, gal le tol hen lang ahilou le thunoh bou tong tamtah um jongle, kin le dong ho tamtah nan dalhau hitobang, tunia kilha ding nu, chanu, Nemneihoi, chule a insung mite nei ngailutna ho ka ve uva le ka kipah uvin. Hia chun tuni in naboncha chung uva avel in Pathen min kipa thu kahin sei kit in ahi. Ipi jongle tuni hin kipa thu iti teng ahile, achaina le apatna hi akibang jin. Hijongle tu jong chun neocha khat langa khun thil khat bol dinga chu in kou le phat kahin lap jep hi nei ngaithem uvin lang, ipi jongle tuni in haosa upa, chule sah le lhanga mou lang te jong hitobang a chun tuchan a hin tampi ahung doh ahi lai uvin, hijongle phat in agon te ho, lha masa ti ding u hitin, lha ni lha thum masanga program te ho, hiti chun aban ban a na che te ho, Pathen in eilolhit sah peuvin, tunia hitobang phat imu teu hi Pathen phatna ahi ti avel a ka ga seidoh nom in tin, ipi jongle tuni in, ami sang cheh in chibai bol jou hijongle veng, tuni in achaina pen in jong salam kahin pe kit uvin ahi. Hichan chu tunia welcome address ti dam, lenna thu ti dam a ka ga seinom, hichan chu in tin, achaina lang jongle phat khat kahin lah ding jeh in, hichan chu lemna le kipa thuseina chomcha ka ga sei, seikhel na kingaidam ute, ka kipah e. Tuin special number nungah Changhoi vahchoi la khat ihuhsah peh diuvin kahin kouve. Chujou tengle chun kin thempu phat hiding ahin. No, no. Ni le lha achan in, kum le lha kihei jin, khang hoilai chul dingin. Pathen in phattheiboh peh ta, kakipah e. Pastor pa i kou masang uvin, kin thempu i kou masang uvin, akihetto lou jong i um mai thei u hin na. Chijeh a chu kihettona khat ga nei ta diu hitin. Ahile, moupa insung mite ho, lungset tah in nung dinpi leu chun kipa um in. Kipa um e. Kipa um in, ka ga sei hei milin. Anu le apa, ken jong kahe kha na hin. Kipa um e. Khut nei behpi jiu tin na. Kipa um e, to an to. Atele, mounu insung mite ho, anu le apa hung ding masa le lang. Amani hi hon e. Tuin insung mite sese khatvei nei hung dinpi uvo. Lungset tah in. Khut nei behpi jiu te. Kipa um e, tou jeng uvo. Tilkhouna le vangthumpina, kin thempu aphat mang dingin kahin kou e. Nabonchauvin vaipha. Pathen mi lungsetna loupi tah ichang khom uvin tunin. Ina bolnau Christa lenggam hung lhung ding Christian te dia kinepna umpi tah khat chu ahi. Hiche kinepnau hi lungmong lhamong a ingahna ding uvin, ibolnau vangkho, Lhungjang, kho le veng ana kitungin, hiche sunga jong u le nao sopi sanggam keng le kanga, kho le veng bel thei a hung um a, tuna kho cheng veng cheng khat a hung um u le, ibolnau vangkho a hin Pathen phattheibohna, chate naote ho kin loupi tahtah, kap ho lop sese sanga jong, chi sang sanga loupi jo, ihou dan u Pathen thutheng toh jong kitoh. Hiche send off ceremony, numei lhahdoh, chuteng le chongmou lah, khosung veng sunga phatecha a Pathen loupina phondoh. Christa hung kah a hiche jong hi Pathen lekha thenga chu ana kisun ding ahitan. Khosunga dia ana kisun ding ahitan. Haosa upa phep khat kimu ji teng le Silver Jubilee kan men u, Golden Jubilee kan men chen uvin. Ahaosa pu bang chun, kakhoa hin hiche chi lolhinna hiche chi ana min, kichenna theng hi ana min, numei hi ana kilhadoh e, ti ho hi atou mun uva numei tou ji le ana sim dot dot ji ahi uvin. Hitobanga sim thei ding, Pathen a dia hung sim thei, mihem a dia hung pha, chunglam Pathen program jong hi Eden hon a kichenna kin loupi tah, the first institution. Hiche institution hi government ho adang dang ho phudoh ahipon, Pathen amatah in aphudoh ahi chun, hiche kin loupi tah hung kipat theina dinga chun, chongmou a lah nipi lhapi noiya soldoh kiti hi kin loupi tah khat ahung hin ahile, tuni hin ibolnau vangkho le Hoibem nu le pa, chuteng le alangkhat a eila diu, eingaiteu, chuteng le jon dinga eideiteu, hichea hin thu le la hung lhukhom in, tunin situi bangin iveikhom thei tauvin ahile, ikipah uvin. Chungmang Pathen chu jana le thangvahna sangpen pen kapen ahi. Tichu hintin, tuni nisim 19 Ollha, Pakai kum 2024, Vanghom ni, Vanghom ni ahi nau, ichanu ngaitah, Nemneihoi, Hoibem. Ama hi tunia ibolna vangkho hi pel a, khomun khat jon kit ding ahitah jeh chun, hiche kin hi phatechan boltup peh utin, vang le ham thum peh utin, phatechan lhadoh taute, tia Pathen in aphudoh hiche kin a kimanchah thei ta diu jeh in, nalhacha pu jong boina hahsatna, dammo veisetna tampi, ijeh diu vei uva, lhepna twisoget kinong banga ging jeju ho hin ana suhchat vei thei, hiche kin theng ho hi ana dam galkai lou thei ve hin. Hijongle Pau Pathen chun lungsetna le khotona hepina dimset neipuiuvin, tunin amun a janga hin keng le kang sah le lhang, chuteng le u le nao, sopi sanggam, nu le pa, pi le pu, u le nao bonchauvin, hiche kilhahna kin theng a hin ikaikhom thei tauvin ahile kakipah in, nalhacha pu khat le tunia jinga Holy Marriage kichenna theng a dinga abul pan thei a kam jeh in kakipah in, nangho jouse naosen lengpen Christa hung penna ding, chuteng le kum thah igaldot ho imu theina diuvin, tuni kimu jou le kei chu hung vah lele jou lou ding kahi jeh in, ka insung mite le keiman tuni hiche send off ceremony a hin kangailutna ban jeh in kahin sang uvin ahi. Ichanu inaonu hin idalhah diu ahitan, tujan, tuni lhah lang le che ding ahitan. Ama hi amin le ama hina Pathen chu kikhel pontin, ihoudan u kibah jeh chun hijongle a citizenship hina jong kikhel intin, chuteng le akho ving jong kikhel intin, alup atouna jong kikhel ding. Jing teng le kin theng loupi tah chu Pathen houdan thenga kikhotsuina kin ahi jeh chun, mipi jousen ilunggil cheh a Pathen a taona imanpi diu. Nalhacha pu in maicham hung kiluidoh toh, chuteng le ama kin a hi lunggil tah a taona, silent prayer inei diu intin, tun ama hilanga nung hen lang, keiman taopehna in ning kate. Mipi tamtah ding jou hijongle, alang alanga Hoibem nu le pa, insung mite ho, chuteng le Hoibem la dingte, moulangte, nangho sesen lunggil tetna taona neina lah a chu nahung dindoh uva, hiche inao nunga ti chu kicha hih in, chuteng le keiho nakoma kaum nauve, tia taona nam namun cheh uva hung ding ding kahin ti uve. Chungmang Pathen, namin loiya kathang e. Chanu Hoinem, Hoibem, nangma chunga Pathen lungsetna le khotona um jing hen lang, namaicham semna ding le natehna khang le nadalhah insung mite ho maicham chunga Pathen amatah chu hung kisulang jing hen lang, maicham ni chunga Pathen mai vah vah jing hen lang, nangma jong nanneipu ding toh lungmong lhamonga Christian insung khat semkhomna dinga hi chul louva hingjing tonsot Pathen natong dingin lungmon lhamonna chu nampe hen. Nalungset phattheibohna vanga tunia nangma le ama kah alang alang togel a kikah a nalhacha keima panmun kahin lahna a, nangman nacha kam le lei lungthim namanchah a, hiche nalhacha hatlou, numei hatlou hina a kona nangma hatna le nanga kona chihna le hetna ho dimset ho chu napeh a, chunglam phatthei leilam vangbohna le leikhongpi le vankhongpi ginmatto theina nanga kona simdoh theina chun ma napui ding nakhut thenga kalhan in ahi. Hiti ho jouse chu athia thoudoh kit eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kataopeh e. Amen. Tun, Hoibem nu le pa hung dingdoh lhon o. Alanga asang ding moulangte nu le pa hung dingdoh kit lhon o. Tun ipi ipi hijongle, Hoibem pan seinom chang khat chang ni anei le, chomlampi na briefing bol a, achanu lhahdohna seinom am khat sin tin, teng aban che keu te, na seinom am. Yes. Kachanu Hoiben tunia hi, nahingpa napa keiman napena kana kahin bol chu tuni kei dinga chaina ahi. Damna Pathen in napeh bangin tuni khoa pat in nalhunna jong Pakai in napuilut hen. Guivom nun thing le hu akan bia a, thakhat tah a adin khom bangin nangin nanung le nama hin kan bia in lang, nalhunna hampha in. Tunia sei ding tampi kasei lou ding ahi. Hijeh chun, naphungchanna hung hampha in lang, tuni natehpi ahouna bangin nangin jong natehpi, natehpun houin ahi. Keima napa nangma hi ahung kinungle dinga kasol nahipoi. Nathi tokah a Pathen lenggam natong ding le namajona pansa dinga guinua kisim dinga Pathen jal a kapehdoh nahi. Tun amanin inao hi, amayon dingte, moulangte, nu le pa hung nai hon in lang, hung kipedoh uvin lang, salam hung kibol un tia Pakai mina katem nahiuve. Tun, atoutona hin kijot kit uvin tin, hiche chu kipehdoh doh le hi, kipah kasa. Tua kipatna hi, moulang ten, mounu hi nakichin phat diu ahitan. Jolam teng le, jam ati le, vaikon doh mo hi la nam nau khen nakibol kha diu. Tua kipatna hi, apan ahin pehdoh ahitan, lhagao le tahsa a, aphat phatna, nakipui diuvin, nakichin diuvin, Pakai minin kipehdohna chan chu ahin, keima nalhacha pouvin, pehdohna thu khat achaina pen khat sam kate. Keima Reverend P P Haokip in, tuni nisim 19 Ollha, Pakai kum kum 2024, Vanghom ni in, Hoibem nu le pa in, Hoibem in aman, Christa lenggam a tohkhompi ding sopipa amu tah jeh a chu, Rebecca vaikon banga vaikon dohna toh kilhon a nu le pa jong hamjang bohna neitan, amayon ten jong kilah tan. Hiti ahi chun, tuni nidan tah hi keiman, hiche Hoibem hi akeng neina dinga Ruth, chuteng le, Rebecca banga hi vaikon a Christian insung khat semdoh dinga Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina tilkhouna le vangbohna kanei tai. Amen. Boina imacha umlou hila damsel a kin thempuhna phat ahin manchai thei jeh in Pathen thangvah in um hen lang, ama chunga jong Pakai minin kipa thu isei uve. Tua hi special number T Lalcha hi ding ahin. Kum le lha che bangin ahung thong thong e, na keng neina ding nikho hom tho na um ngei e. Hijongle chelou thei nahi tapoi bou, malam phei hung sut mei ta. Hichun le jo jong hom hao ngei inte. Setil a pat Pathen thuti puilhun sa nahi. Nu nunnom nu hung hi jing in boi. Mel a mu ding thilpeh ima nei jou lou, haola se lou jel in o, ham min na jui jing hen. Ngailut thilpeh ding ima jong ka nei poi, ka den ka nao o boinu. Hichun le jo jong hom hao nge inte. Simte la pa Pathen thuti koi hun sa na hi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Tho ka nao ngaisang lhum, sing sung ngai cheng le, laijon cheng kipana jong hin molso jing in lang. Na hinkhon na teh le na khang kipah hen. Christian insung semdoh ta. Hichun le jo jong hom hao nge inte. Simte la pa Pathen thuti koi hun sa na hi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Te neo ma pet sa lu chang jong na hi boi. Na vaikun vailhun Pathen umpina chang in lang. Nunglam hin ngai kit lou dingin ka lhah ve. Ka den sitan o boinu. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Simte la pa Pathen thuti sa na hi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Pathen in phattheiboh pe tauhen, ka kipah e, tauhen ta. Houbung te phat hi ding ahitan. Houbung te phat sunga hi department ho in jong na. Apon chike department ho kigu um ahi le. Na ban bana houbung te na la chai phat le na hin la pai pai jing diu in tin. Hiche houbung te phat department ho phat hung kichai teng le gampi ten phat ahin man diu ahi. Tuin houbung te phat mang dingin kahin kou ve. Amen. Pathen in damna phat pha eipeuvin. Tuni in sopinu Hoibem in hitabang kin loupi tah ahin bolna a hung ho jouse. Ahi dingin kin thempu hihen lang, haosa upa le mopohna chom chom nei ho hijongle. Tengle, mou Hoibem insung mite lang hihen lang, ala ding te lang hijongle. Kitoh tah a, hitabang phat mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh u. Amasapen tah in phat pha eipeh u Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Houbung te phat ahi jeh in houbung umdol themkhat in sei inge kati. Pakai kum semsa, 1989 kum chun hiche lai mun a hin houbung in kahung kivaipouvin, achom in, tila chu gangpi anga kana kikhop khom jiu ahin. Hichun, amasapen pen hin Hoibem nu le pa hi, mopohna hung pang uvin. Amani mopohna noiya hi, houbung chu kahung kilamkai u ahin. Kipah um lheh jengin, amani taona vang le, Pathen ana botna hon vanga chu tuni nikhoa Hoibem in sanglhum pen ahi toh kilhon a, Pathen ahin geldoh a, Pathen mina keng nei dinga hung kisah hi kangaito le, nu le pa ho toh phatna jal le taona jal ahi ti kahen. Hijeh chun, nu le pa te, houbung nu le pa te hihen lang, ama penna nu le pa hijongle, nachung uva Pakai min kipa thu kahin sei e. Ama hinkho thusim dol ahin, Tua ka pe ding ta lou de ha. Khat chu. Lekha chu na. A lekha houbung a record kibol dungjui a chu lekha pedohna khat jong hin nei inting. Ahung gamkon ho, houbung lamkai ho khat in hung lah peh u le kipa um intin. Jong chu ka seidoh nom in. Ama ho toh kahung kiloikhom nau hi kum phabep pi chu hung hitan. Ama hinkho thudol a hin, ana gamlot thim in, atamjo hin mun chom a hung khosa in, numei ahi vangin, agunchu lheh jengin, achung thudol a hin, houbung hon hiche hi suhkhel anei ti ding jong kahepouvin, kamupouvin, tengle athil bolna ho lah a hin, ana toh, ana thamna ho a, asum le pai amu ho chunga hin, Pakai lenggam a dingin peh ding dol kitup tah a hin pe, Pakai ging jing khat ahina, agunchuna khat jong chu kaga seidoh nom in. Pathen in phattheina boh hen lang. Hitoh kaga seidoh nom in. Houbung a tohphatna tampi ana um jongle lang chu titi tan tin, houbung hon chu jouse jeh chun, ahung kiven ahile, apa hin houbung hon mopoh uvo, kei cha hijongle, nahon ima jouse hin kigon tum uvin atile. Bible chang ho hi kaven ahile, houbung hon hung kive khom in ahile, chiva itah u. Ruth bung 3 chang 10na a, kachanu Pakai in phattheina boh hen ti kavet le, pha kasa mama jengin, tuni in, Naohoibem Pakai Pathen in nalhonpi hen lang phattheina boh hen ti chu kaga seidoh nom hi hen lang. Hitoh kilhon chun, houbung ho hin, akilhadoh ho hi thil themthem jong kape jiuvin kipana jal in jong chu kahin pe diu hin tin. Hiche houbung kipatdoh kaga sei toh kilhon chun, tuchan a hi dan theng, hou dan theng a hung kilha le hung kijong hi ama hi asagi channa hung hitan. A number jong chu iga vet le eiho dei khat chu ahin, kipa um lheh jengin Pathen alhonpi ding ikinepnau ahije. Ama hi asagi vei lhenna hung hi nalai jin. Chutoh ga phondoh nom in tin. Head deacon pu in, kipa thilpeh ti chu, achalam ding themcha cha kagong jiuvin ti chu. In pehpeh u hen lang ama hung kila in tin, chujou teng le laiya lekha kahin simdoh lang keiho phat hung kichai ding hin tin. Department hon asei nom u aum le, aban hin sut diu tante. Chuchu, Hoibem thilpeh le, keiho kah a, kahung kiloikhom dan themkhat kaga seidoh hin tin, simdoh ngai ding ham chu hi. Sim inge o. Lai hin, houbung hon, kahin jih ho chu themkhat hin sei, hin simdoh inge kating. Lhungjang Baptist Church, KBC Gambih number 25, Churachandpur District, houbung phatseina. Nungah Nemneihoi, alias Hoibem, daughter of Pa Ngamkholet Khongsai. Houbung dan thenga ajinei, hou dan thenga ajineina ding ahin, houbung Board of Deacon in achung thu kholna akinei in, hou dan thenga ajinei mona ding ima aumpoi. Chule ama hi hougut le thilpeh gunchu tah ahina bana, vetjui thei tah a hinkho mang ahi. Hijeh hin hou dan thenga jinei thei ahinai tin houbung Board of Deacon in hiche phatseina lekha hi kahin peuve. kahin peuvin ahi. Ama biodata chu min ahile Nemneihoi. Pen nikho, tarik 3 January kum 1992. Baptize nikho, 1st November 2009. Baptist Pastor le Pastor Henzelin Doungel. Ahin, anoiya hi houbung thalhengin, Pa T. Pauthang houbung head kanin soi abol e. Hiche chu ahin, tuin hiche houbung a mopo khat hung lah peh u le kipah inte. Kipa me, chomcha phat kan lah na seikhel um le kingaidam u hite, kakipah e. Hin lungsetna kidang tah ichang uvin, khoneo mi lhom a kihi in. Hijongle, nute hon ana gelkhoh pen le ana kingaisang pen chu, khosunga, houbung sunga, khanglai ho dan thenga, aji neina diuva taona ana kihah man ahin. Hiche banga chu Hoibem in jong nahin suhbulhit jeh in, nachunga kipa thu kasei uvin, ngailu thilpeh in, thil neocha hijongle, hiche kahin pe nom uve. Houbung phat hijongle phat vang kah a ken jong neocha khat kasei nom in. Thusei theilou hijongle. Kei hi ihelou jong um uvin atin, ahung gamkon te ho hin neihetlou maithei uvin. Anu nao kahi in, apen khompi ngel ngel kahi in. Tuni hin kangaito le, kipa um kasan. Hitobang hi mang dinga jong kakingaito lou nungin jong, dan thengin hung jinei intin, hung kilhan tin ti hi kana gel pha pon. Ipi jeh a kagel pha lou ham. Ama hi, ami hina hi, ipi ham, iti sei ding ham, hitia dan thenga kilhah ding, mi lah a galhat ding, mi lah a ga um ding ti ho hi ama hina behseh ahipon. Ahinla, Pathen thilgon in dan thengin jinei thei dingin ahung um in le, kakipah behseh dingin. Kagel ahile, ama hi chanu chang khat ahi, hom tho um kasa. Kangaito le thom hao kasa in. Hile jong Pathen mina jinei doh thei dinga um hi kangaito le, kakipah lheh jeng, Pathen kathangvah in. Tuni hin, kakipah vangin, kakipana bangin ima kabol jou pon, kangaito le nommo kasai. Hile jong Pathen in damna eipeh uva, phat pha eipeh uva, phat loupi ho iman u, kin loupi ho iman u hi, loupi kasa behseh in. Mi dingin imacha hi hijongle, keiho insunga dingin loupi kasa in. Tuni hin, kakipana bang le ama lolhinna bangin ima pe jou hih inting, ima bol jou hih jongleng. Chanu Hoibem jong, kanu in ima ibolpeh jou poi ti a nommo nasah lou dingin Jesu minin kahin tem nalai. Tuni hin, anao, kachapa Lilian chu ana dam hen lang hile, dam nalai hen lang hile, ama hi mi kithopi ahat in, mi ngailut jong athem in, mi agelkhoh in, ama hi dam hen lang hile tuni hin ipi abolpeh tadem ti hi kangaito le, kalungmit a hin kamu in, ahivang ken imacha kabol jou poi in, Hoibem in jong lhasetna nanei lou ding, nanao chu ana dam hen lang hile, he u chi beh kiken u, he u chi beh kipoh u, mi in a che ding nahi tah jeh in, maichanga nanei ding ahi, u chu kasempeh e ati ding ahi. Tuni hin kei jong kavangsen, ama jong avangsen. Kamaipahna hon ding, bol ding aum tapon ahile, na kasan nom mo kasai. Ahivangin nalung neo lou ding ahi. Nanaonu Boise in neocha khat hijongle washing machine khat nachoh in kalung adam tai. Boise in a u bol ding khel nabolpeh ahitai tin kilah in lang. Kanaopan eibolpeh ding khel in, kanaonun eibolpeh tai tin nakipa ding ahi. Tuni hin ama um ta hih jongle, ama mel a nakichen a, ama min a nakichen a, ama min a namu dingin bel neocha khat kapeh nom jeh a chu kahung din ahi bouvin. Hoi hen lang hoi hih jongle, pon sil ham, pon ve ham, bol ding ham kati le, pon ho chu aset phat le bel notna a pang bet ding ahitan, ima pang lou ding. Ase thei lou ding, ase vah lou ding kati a bel neocha khat kahin chohpeh nahin. Hoi hih jongle, hoi bel min kipah tah in hiche hung kisan in lang. Nanaopa Lelen in eipeh ahi tia nana kichen ding kati ahi. Chang khat toh kasei nom nalai, hiche bel hi Amazon te in nahet diu khat chu, atui tui nana kihon na diu, sa le nga nana kihon na diu. Hiche bel a nahon u hi naneh ni niu le kipah tah a, nui dum dum a nana neh diu ahi ti hi kasei nom e, seikhel lam na kingaidam u te kakipah e. Kipa umin, amasapen in mipi ho le tuni kin nei teni abonchauvin kajanau salam kahin bol masapen e. Keiho hile khanglai represent ding kahin, nungah Hoibem tuni lhadoh thei a hung um jeh in khanglai te ho jouse kakipapi soh kei uvin, chuna bana chun eima bolpeh thei kanei pouvin, hijongle kipa thilpeh neocha kape nom uvin, chumasang chun thu neocha gaseidoh nom u aumin, ama hi khanglai sunga mopohna treasurer a jong ana pang ahin aum laiyin, aban tengle Sunday school teacher uva jong ana kimang ahin, khosunga hi ama hi ipi ham, ase jong bol lou, apha jong ha boldoh lou. Ahivanga chu aumlou ahile, ipi ham, navah sesu jing, iti seidem, hung iti diu ahi. Na, hichepa kho hin, chujeh a chu tuni nikho hi ama jong hi, kei a dia chu ka u te dol jong hi, ahivanga chu ling khat a kakivom uva, class jong kana kibah uva, ama tolin ana kai, keiho Lamka lang akai uva, Nomjang Thangjamang ho loi keiuvin, Daniel ho loi keiuvin, kahung lam phei peh jiuva, hita chun kho nom tah a kana man jiu ahin. Hiche lah a chun tua hi ama hi, keini lele hi khosunga hi kaum lhon ahitan, kaling lah uva hi. Ama jin a lin kei cool pen kei ti dan ahi. Hiche lang gavet dinga jong chu neokhat lunghalom lheh jengin, ipi hijongle, khanglai kaumkhom sung uva, khanglai sunga pan alah theina ho, nasatah a pan alah jing jeh a, khanglai te hon jong kakipapi uve, Pathen in phattheina boh hen lang, nang jong damsel in gavailhung in ti chu keihon khanglai ten kahin lhah nom u ahin. Chutoh lhon chun, khanglai lamkai treasurer nu in gift ding chu hin choi in lang, gift ding chu peu tin. Hileu hen phante. Nungah Kikim in chu hin choi in lang. One, two, two, one, two. Kipa umin, atopi lhon lang. Chuchu khanglai langa hin keima personal jong themcha khat gajaosah ngal nge phat hin kivel lah lah louvin. Ajou a kahin sei bangin ka Hoibem hi aman hin hetsah hijongle, kahin gelkhoh in. Kei chun gel dan a chu khosunga eini lele kium ta, tepna jong chu hin bol in tin. Kivaipai le hen kati le, in phone ka nga nga le, in phone lou beh pha keima kahung mo hung ahin. Kipah lheh jengin loi tabanga jong kivoppi a, ima jouse a pang ahi jeh chun, sumil thei ahipon, ama hi tuni khoa hi jinei ding hung hitan. Anopna isei a le nopna tampi jong um nan, ahivang ama hi numei chang khat ahin. Hitia hinkho hi gentheina tampi jong ana to ding ahin. Loi le pai hina le, kani cha hin keiho dinga jong chu kithopi thei dol ta hin, ahivang chun kithopi thei pon. Pan lah ta sanga chu ipi ham, ama joh hi kisuboina jong um ji ahin. Ahivanga chu loi le pai hina chun na kivop in, hijongle tuni khoa hi Pathen lungset jal a, hitia kalsong thei dinga hung um ahile, pachat um lheh jengin, Jou in kanin themkhat asei in, ama chu phamo lou hel ahin, kasei banga chu ase jong abol doh lou, pha jong bol doh lou ahi ti thu bou bou ahin na. Ahivanga chu supportive that ahin, nasei jouse chu aman jong a support kit ahin na. Chutoh lhona chu anung lang hon mopa chu amu man jep hin, anung lang bou mu in, tua malang kan vetsah ding hin. Apalai di pa toh lang hin, ajachat louna ni apalai pa hung hen lang. Line hung ding lhon hen lang, mipi hon khatvei ga ve uvin lang. Chujou le kei pha jong chung kichai tan tin. Tua hi veleu cha fresh jep pai hung hite ding dan in um e. Hiche songkhol kang kia hi mounu kilah ding pa chu hi. Aban a Golhang Minlal hin ama Shillong lang a pat a, Shillong Advocate hin KSO, sorry, KWS na. Kuki Inpi lang a mopohna nei ta ahin. Hilai a hi mi sot tol le hung pang hi mang hi pachat um ta hi. Ana tou lhon, ana tou kit jing lhon in lang na. Kipa um e, chuchu neo khat ka be lam hin, seinom jong tampi tah um in hijongle, phat ana lo sa ja tin ko ben ching kilah hen lang. Keiho hi kaneo lai chu pute min ngan a kikou hin ama hi Jangkhonem ahin, Jangkho, Jangkho kati le. Tua jong hi, heu jong kiti thei be lon ching kilah u. Damsel le. Chuchu kei phat tan ding kakipah e, ngaidam ute. Phat hin mang ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Gambih te namu uva le phat mun lo ding, hung kilo leu chun kipa um inte. Chujou phat le chun Duet, Sophia and Angeli kigosana ni um dingin kahin hetsah e. Pathen in igam sung u, ichennau, ilhang sung u, ka phat khat khat le boina hahsatna chom chom in ahin pha ji hijongle, tuni in chanu Nemneihoi, Hoibem, nang jal a Pathen in phatthei boh uva, tuni a hi mipi masang le Pathen masanga hitobang kilhahna kin nabol thei a, Gambih number 25, Gambih lamkai ho jong nei kou jiuvin, masapen pen in damna eipeh pau Pathen thangvahna kahin pe in, anina in nang chunga kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Gambih number 25 kiloikhomna sunga hin Gambih lamkai ho hi boina chom chom in aphat tah jeh hin ahung thei tapouvin, Women Secretary nu hi in, chule kei Mission Secretary kahi in, kin phat kan man ahi in. Hijeh chun tunia hitobang kin loupi tah nabolna pa hi mi jouse chang nom ahi in, hijongle chang thei lou ahi in, tunia nangin kilom tah a hitobang kin nabol hi mi vangpha chungnung nahi. Hijeh chun naphungchanna Pathen in ma napui hen lang, hamphan ti chu Gambih lamkai ho a kona phatthei kahin boh nau ahi in. Hijeh chun Gambih kiloikhomna sung hitobanga card lekha kimu teng le hin, kiloikhom dungjui chun department jouse hin paisa themthem akipeh khom in, min amu thei dingin katiuvin, tunin jong kamchenga phatthei boh seh helouvin, belamu, nangin jong Gambih number 25 hon eingailu uve ti kichen tah a namu theina ding sabel khat kahin chohpeh uvin, chuchu Women Secretary Chongneo hin choi intin, Gambih Pastor pa toh apedoh uving tin, chuchu keiho Gambih number 25 hon phat kaman nau hichan chu hung dei tai. One, two, three, one, two. Dam le lungmon sem ding, na honpi jing hen. Pathen thahatna sungin kalsongin, mihem chihna puidih lou ding na lampi, Jesu a mitlhi puma malam son ding, na sing sung mite, vanse din kahin lhau ve. Na son le na pa pung pung hen lang, phatthei kon na minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamchang phat le, dam le lungmon sem ding, na honpi jing hen. Numei chingin a inchen a semdoh in, numei ngol in sum le san a bou asoi. Nunglam ngai louvin Christa pon la ve jing in, leiset jong nang ding, galsona mun hi jing hen. Na son le na pa hung pung hen lang, phatthei kon na minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamchang phat le, dam le lungmon sem ding, na honpi jing hen. Dam le lungmon sem ding, na honpi jing hen. Themlou tah a thahna hoi jongle Pathen in phatthei boh peh tau. Tuin pute phat mang dingin pute ho kahin kou ve. Kipa umin, amasan, sah le lhanga u le nao, chule kin thempu, haosa upa, ahung kikhom ho jouse, pute thalheng in salam kahin bol uvin e. Tuni hin kipa um le jingin, vannoi a hin gal le tol inei uvin, kitha kimelna tamtah la hinkho iman nauva, tunia katunun hitabang phat pha phat hoi, Pathen thusah dungjuiya chinei theina ding, hitabang program iman thei ho hi kakipah le jingin achunga avelin kipa thu kahin seidoh e. Ajeh chu, tute ho hi hitabanga Pathen thusah dungjuiya dan thenga jinei hi aum behseh ahi laiyin. Naote ho hi numei hi, kanaote ho hi numei hi atam thouvin, ahivangin tute ho hi dan thenga jinei hi, tunia hi katunu hi akhat ne ti chu kahin phondoh ahi henlang. Chule, pute hina jal in, tunia hi keiho langa jong hin, kaninu khat hi songpia, tuni hin abei in ahile, apute adang ho jong hi ahung thei pon. Hung lou ding anom thei pon, hia chu khulanga poimo le, nang chena ding poimo le, le, tunu hitabang jineina, anei na dinga hin hung lou ding nom kasa pon. Hichun ama hi, kei jong, ajou a hao neo sei ma bangin ama hi, amin hi, amin lhengsen hi tunia, hiva kitahrona program a kahe nahi. Ajeh chu aneo lai, api min a Jangkhonem, Jangkhonem kana ti ahi. Hijeh chun ama jong hi, akimu kha behseh in, hijongle la, tunia Pathen dan thenga jinei theina ding ho hi, ajineina jong Pathen phatthei boh hen lang, hampha hen lang, ateh akhang jong toh kilungtoh hen lang, insung nom soh hen lang, a-u anao ngailu hen lang, majon lah a jong thilpha bol le Pathen thu a, insung mi tilkhou le puihoi hihen ti jong chu kahin seidoh nom in tin, tunin apupa hina jal in, kipa thu tamtah sei ding jong aum nan hijongle la, kei a dingin, tunu Hoibem, Pathen phatthei boh hen lang, achena gam a jong vangpha hen lang, cha le nao tampi nei hen lang hihen ti chu kahin seidoh hin tin, ama ahamphatna ding le avangphatna ding, ajineina avangphatna ding le, Pathen thurou a hinkho hoitah amanna dingin, api le ken jong ima pe jou ding jong kanei hon pon, ahamphatna dingin api in ponbe khat hung vepen tin hile phante. Hichun kipa um lheh jengin, hitabang dan thenga jinei kiti hi, Pathen thu hung toh kitoh ahin, hinkho semphatna ahi ti jong chu kahin seinom hin tin. Tun, tunu Hoibem, hung dingdon lang apon eithei hijongle, nadam theina ding le navangphatna dinga hi, napi le ken hiche kahin pohpi ve, man ahi bouve ti chu kahin seidoh nom e. Hichun kipa um in keiman chomcha a kipa thu kahin seidoh nom, kaphat ni chan chu ahi hin tin, ahung khom ho jouse chunga avel in kakipana kahin phongdoh nom e, kakipah e. Pute phat chamkim tah a eihin lahpeh u, Papa Ngam chunga kipa thu kahin seiyin. Tuin kin neinu phat hin tin, chujou teng le chun, special number Tilalcha in kigotpi diuvin kahin hetsah in, tuin kin neinu phat kahin pe. Amasan tabang pha pha eipeu Pathen thangvah in. Kahi thu kasei pou pou la kakap lele ji. Min iboh la kaka ji lou, iham ba kati le kamo kaka ji in. Kakap. Laiya nung langa katou a chun sei ding tampi kahe in kahung dingdoh le amang kei jengin, kabilai tah ahi vang hin kabung hin kasa jeng. Sei ding jouse jong aleng mang jeng, thu tamtah kisei jongle, seikhel tamtah um ding ahin jeh chun themcha khat kasei nom nom themcha khat hin kisei kating kaphat hin, kaphat hin kisei kating, achuti lou le mi sei ding jouse jong kahin lahpeh ding, kahin ban seilhah ding ahin. Tuni, decoration ho jong hi bol lou ding kati ahin ahivangin, khanglai te in eingailu uvin jan lhah chun, nang nahung thei lou ding ahi atiuvin, eisol mang uvin dan chu chu hi, ana bol got u dan ahin, kache got le ama uvin, decoration ho jong hoitah in abolpeh uvin, kakipah in achung uva kipa thu kasei in, kei hi khanglai lah jong kalha be pon, koima jong kakin a hi lhanom dingin jong kana gel hih in, kei mi lah a kalha behseh lou jeh hin, hijongle kagel sanga hoijo le phajo in hoitah in decoration ho jong eibolpeh uvin, achung uva kipa thu kahin sei in. Ka insung mite jong hi, kei hi kakipa jongle ka-o ngai a ngai mo hi. Kalunghan pet le kasen jap jap jong aum jin, adimset in kakibandalpi gam deh chan ahin ka inkote jong. Jongle kasei khel ho jong chu nei ngaidam uvin lang, nangho jong nabonchauvin nachung uva ngaidam kahin thum in. Khanglaite chunga ima bolpi thei kanei pon, hijeh chun, kei mel a kichin ding u tin thil neo khat chu kahin pe nom in, chuchu kahin bol chai le, kei kin kichai ding ahitai. Khanglai lamkai ho khat in chi hung lahpeh u hen lang, hoi hih jongle kipah tah in hung sanpeh u hen ti hin tu e. Na kipapi ute. Kichai nailou. Tunia reception a eipanpiu TYU te hi amaho jong, kei hi lhang sunga jong ka um jongle, ka lhabeh ji, ajo a hou neo an sei tabang chun, ka um jongle, ma pang behseh lou kahi in, hijongle, amaho ngailutna nei tah in reception a eihung panpi uvin, amaho ima bolpi thei kanei hih in, hijongle hiche envelope neocha hi kahin pe nom in, hijeh chun ala thei khat in eihung lahpeh u hen. Kei pha chan chu tante. T. Lalchai in vachoi la khat in sahpeh diu hin, chujou teng le chun Tako ho hin, chuteng le Papau Mang, amaho, chuteng le inneite, chujeng avat nalai e. Chomkhat in ito nalai diu, nato khop tauvam? Ani khom hi uvin lang ichai va diu tai na. Aphuljin na lampi hi ahahsan, alam ato, lungjin na meipin eibom kache thim poi. Nitin hempa jeh in kajot, ajeh chu kajot hi Calvary lampi ahi. O sun ni asa, alam ato kachon e, kagitlou poi hi agina e. Chonna mun kanga, mun a um em, chonna ding, thachau o chonna ding. O Pakai nei ngailutna, kapohgih nei hunom a, kei dingin thing cross sunga nahung tho in. Kathi khel in nahung thi in, hinlah kahethem poi, Pakai nei ngailutna. O sun ni asa, alam ato kachon e, kagitlou poi hi agina e. Chonna mun kanga, mun a um em, chonna ding, thachau o chonna ding. Pakai nei ngailut jeh in, cross sunga nahung thi in, musit engbol in chengna hung tho in. Tonsot nopna ka kachanna ding nahung thi, O Pa kagunna kahechen tam. Asa, alam atou kachol e, kadihlou boi hi agina e. Cholna mun kanga, mun a um em, cholna ding, kachal ho cholna ding. O sun ni asa, alam atou kachol e, kadihlou boi hi agina e. Cholna mun kanga, mun a um em, cholna ding, kachal ho cholna ding. Cholna mun a um, tonsot vangam in nom chu, kachal ho cholna ding. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauvin te, kipah e. Tuin, Tako ho, chujou phat le Papa Mang Sunglu na. Amaho chu aban ban in hung kitol le kipah inte. Amasapen in, Pu Conductor, lenphat mantam tah ahin pe jeh in ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Hitabang kin a hi koiman phat hi ahi khat lou ahitan. Pe nom, sei nom ahilou le, thil pe nom um jongle reception langa hi min atamjo ana pe ahitan. Ahinla, area khat, kiloikhomna khat, Tuikul Area Chief Organization. Hiche lang langa dinga hi, keiho a dinga hi apex body ti ding dan hitan tin. Kiloikhomna lenpen, ahi toh kilhonna chu phat kahin phum ahin. Ahinla atamjo chun, hitabang phat ho ahin. Tuni hi kahet khel lou ahile chun card hi kimu lou, hile kilom in. Organization min a hi. Hijongle lhang pumpi a hin, haosa ho jouse chun amu nan tin. Alhang a hin kipa umna khat chu hitabang Holy Mary sam ahilou le dan thenga kilhahna ham. Program ho aum a le haosa ho hin kitilkhouna tagom a hi. Tabang a hi phat hi hung kimang ji ahi jeh chun, tunia chu lamkai ho phatsahna dungjuiya chu phat hung kila ahin. Adeh deh in tuni hi kagel a le kipa um kasa in, adehset in Palet le Numong hi amani dingin igel a le tunia mi jouse chang nom a chang jou lou. Ahilou le mi jousen hitabang phat ho hi amu nom ahin, ahinla koima chang jou louva amani achan jou hi kagel a le, amani dingin adeh deh in tuni hi mi ho jong hi ve hon nang an nang le neocha chan mu hon inte kati hi. Akipa hon ding dan dan chu. Ei jong hi kichang dem, kichang jou lou dem kihe lou hi. Hia chu amani dehset hi tunia hi. Cha neilou, minu mipa hilou, na khat chu achang hon e ti hi kamu in. Hijeh chun tahsa mi nai vena le chun, hou langa ahilou le pastor ho, ahilou le deacon ho, houbung upa ho, ahilou le Pathen lhacha ho, chate ho bou chu dan thenga ji nei ding tina jong um deh pon. Amani hi i vetna le tunia hi, hitabanga cha le nao a, adang ho vang chu kahe pon, chanu in hichan geiya dan thenga ji nei thei ding phat ho ahin nei ho hi kagel a le, adeh a Nemnei hoi hi, tun hoi bem, hoi bem na ti, kei chun hoi neo kana ti hin. Aneo lai chu hoi neo, hoi neo na kiti hin, tua hi hoi bem na ti uvin, ama jong abem chom poi. Ama hi gong king keng ahin, nahon hoi bem na ti uvin. Ama hi school la na kikai a hi, achapan chakhat, aneo lai pat a eito na kisin na kihin. Hijeh chun ei school a na kai hin, ama hi ahin dan jong, atamjo hi ken jong kahe. Kapahcha mama jengin, mi banga mi langa ahilou le, ipi ham, umchan phalouva ga um jong ahipon. Ajeh a seimo son an sei banga chu, Apha jong bol behseh lou, ase jong bol doh lou. Hitia chu mi seisei chu nom jeng. Ahilou le min hitia nom ding ti tia chu um jeng khat ahi. Ahinla hung let nung hin phat sot tah hi kimu tapon. Ama hi ken ajinei kana hisah le umdan hi mun chom a business ahilou le thil jat chom chom insung khohsahna jal a khonung ding gelna hi ama jong numei hijongle pan ana la a ana vaikon doh ahi dan ahi. Ahinla tuni hin igel a le ajipa jong ding jong kagel a le avangphai kati. Hitobang numei. Tulai numei hi iji a kimohpui lut jeng um hi chu. Kati dan chu ipi ham ji a kimohpui jeng kiti le ipi ham asuh asah umlou. Hitobang a chu numei hina maimai a chu hi jeng jong um in. Ahinla ama hi tunia hi vetna le business abolna ahilou le mun chom a gachena natoh athamna ho experience tamtah ahin nei puma. Ajinei ding pa hi kagel a le tunia hi aji ding te jong avangphai kati. Hiche chu hi thil tamtah phatchomna tamtah tah hin polut ding. Sum le pai polutna nang nei le gou polut hijongle umdan khat chu. Chihna ama hetna a kona ipi ham thil tamtah hi aman insunga dinga, aman insung manage bolna ding le insung khantouna ding machalna ding hi tamtah hi abol doh ding hi. Hiche puma hi ama hi tunia hi lhadoh ahi ti hi kasei doh nom ahi. Hiche chu hin, chubana hin lhangsung a hin igel a le hahsat jeh genthei jeh hin atamjo hin hitobang kin ho hi iman nom ji pouvin. Tunia hi minu mipa ho, nungah gollhang ho katep nomna chu. Inchen louchen hahsat jeh le, ahilou le ipi ham. Eima hahsat jeh a hi, chu hi, ikiphat lam lou diu ti hi kasei doh nom in. Ahithei chan a hi khosung, houbung sung, lhangsung a hi. Minu mipa ho, nungah gollhang atamjo hin dan theng hi. Ha khoi khohsah diu ti hi kasei doh nom in. Hia chu dan theng a jinei jeh a chu sa gatha tete ngaipoi. Ahilou le decoration tamtah tah kabol a, ahilou va jongle sum tamtah tah kasuhlut angaipoi. Hia chu chasan cha hijongle, houbung ho te ngailut cha cha toh kou khom a, hitobang a chu dan theng a jinei thei hi, ti hi isei doh nom uvin. Hichun mi tamtah akiphat lam in, hijeh in lhangsung a hin ahithei chan a, adeh a, Tuikul area, gamsung a, nu le pa te ho hin. Chate ho hi chu lang a hin tilkhou utin, hijongle nungah gollhang ho jong, thilse adang dang a kitet louvin hichu lang a hin. Kitet u hitin. Tunia dan theng kin jong kamu ding ahi. Ahilou le kei jong dan theng a kajinei ding ahi ti pa hi. Hiche pa hi, ha khon khohsah ute ti hi, isei doh nom u ahi. Hitobang a dan theng a jinei lou hin tua pat a jong hi. Phat ho hung che che ahile, houin dunga jong panmun anei thei lou ding. Chule thusei lasahna phat ho jong koiman anpeh talou ding ahi. Hichan hitobang khang jong chu hung lhung nalai ding ahi. Ti hi isei doh nom u ahi. Hichun chanu Hoineo ama tunia lhangsung, gamsung, khosung, jemhoi thei ama jong dan theng a, mun chom a jinei thei dinga hung umna hin, haosa ho, lhang haosa ho jong kakipapi uvin, hijeh chun ajineina a, hamjang phan tin, Pathen in, cha le nao jong phatthei boh in tin, chuteng le sum le pai nei le gou jong phatthei boh hen, ti chu tunia haosa hon jong kavailhah nom nau. Hiche chun ahin tin, chadonna dingin, kei jong kipa thilpeh in haosa ho, Taku min in, paisa hin peng kate chu kei phat chaina tante. Kipa peh te. Tuin, Papa Mangin aphat mun hung kilah le kipa min te. Tuni kapu in thil agonna. Keiho houbung jong, eihung gelkhoh uvin, ngainat tah a kahin pehna chung uva. Thil neocha chu kahin seipeh uvin. Kamasanga dingpa haosapu kibanga chu nangho decision a kapeh thei thou nan. Ahinla, kapu Ngamlet chunga kaseidoh nom jong um, kakipah nau jong um jeh a chu. Laimun le leng kipeh tah kahung dindoh ahi. Adang dang ho chu insung a jong eikou uvin, kahung thei thei kahung uvin. Soi thei, peh thei jong lam hung pe tauvin tin tuna chu, keiho houbung jong gelkhoh tah a, eingainatna chung uva, houbung te card eipeh jeh a chu, houbung in jong thil neocha beh kipeh lou le, thilpha bol diu ti hi kakihounau ahin. Thilpha kapeh masangin, phat sot jongle, kaga houlim nomin. Kakipah nau khat chu, tuna kin neipa, Pu Ngamlet hin athilpha bol ho hi, tuna hi kihon kagel teng leu, atamtah hin mihin helou ding nahiuvin. Houbung a dinga lekha hin peh a pat a khun ipi kibolpeh le phat o ti hi kana gel u tan. Ajeh chu, apoimo pentah khat, Pathen vahchoina dinga khong iboh pau hi, vong alen a lenpi tepi hi, agam a jong peng jong hilou, um jong hilou, Singngat lampi a khu tomngai tah a ahin pohlutna, houbung te Pakai mina, Pathen mina pen ahin bolna chung uva hi, itih tah a chun thilpha kibol dem ti hi kigel in ahile, thilpha chu hinge, lethuh ding ti mong pon. Tuna hi Pakai mina, O Songlung te, Pathen vahchoi dinga thilpha bolna kaga phondoh in tin, Pathen in phatthei tamtah in boh jo hen lang. Kakipah in tuni hin, ilhang sung uva kahung lutna pat in mou ilha uvin ilom uvin, imou lhah lah lou le ilop lah lou tuna ken hi kave nom in. Kahung lut til in, ale teni khu iti doh, ucha doh kati. Amel jong kibang chet, agol jong kibang chet, kavet nom. Hoi jong hoi gel nalai hi. Fresh chet hon jeng imani. Ama ni tilouva, apui lam a vet kit le, kalung lhai sel kit. Ajeh chun, lhang sunga midang ho kaven hile, kipui ho, kile ho hi, hung kun lam ho hi. Abang khat chu tung ki chao tah tah, abang khat chu gong chu keu mu chu. Ama kaven le kitoh chet nu chu. Fresh chet chet jeng u chu. Numei ho jong, pasal ho, pate ho jong. Ija lunggel jong theng ding katahsan ni. Kipa thu ga pon e. Tuni hin, henge naonu jong. Niam ni hoi hoi beng di hi, kei jong tuni hi, kamu le, apot kitu pan ding ahin. Pute chanu ahin, ama hi gamdang a um kha in tin kei jong a, umna sot lou lai kin kei jong. Tuna hi ga kimu le, ama potdoh di toh lhonin, houbung ten. Napan thilpha in nabolpeh na chung uva tuna kei jong, nang chunga thilpha kale bol gon e ti hi ga phondoh nom hi. Hoi hijongle, Pakai la chapu a konin jong, phattheibohna ithum diu chu. Neh le gou tamtah ithumpeh nauve. Ahinla, athupi pen chu, gou lah a lu pen chu chalai nau Pathen in eipeh ding ti ithumpeh nau ahin. Tengle, dang dang hon houlim nauva, Pathen in mi ago, nupa khat le numei le pasal kicheng ti chu, chalai nau thupi pen jeh a, gou lah thupi pen jeh a chu, naphattheiboh nau chu, napa te, napu te, napastor pa, kin them pan jong, chalai nau tampi tah nanei ding. Boinu sil sil, boipu sil sil nati dinga, natousah dinga, kongtong pa hijongle hi, Pakai mina kapeu ahi ti hi, nagel a nakipah tah in nasanpeh ding ti chu gasei e. Kipa piu te. Tua hi haosapu phat akitin. Amasan, houlim in neipeh. O Songlung houbung thalhenga hung ding Papa Mang chunga kipa thu kahin sei. Haosapu phat hin aban tengle, inneite phat hiding, phat hi achaina lang hung hiding ahitai. Haosapu phat a chu kei mama hin la jing in kating na. Ajeh chu, vangset um ti ding ham. Jeh in kapa hi jan hi a chu kani son in kei dinga na. Ama chu songpi langa eidalha uvin. Chijeh a chu chikin a chu kapa ipotdoh ahile, kapa in alah ding dol ahin, hijongle ama um thei talou jeh a chu ken kahin sei got ahin. Seithei khamkham kahin sei ding ahin. Ama chun sei hen lang hile, akilom tah a seidoh maithei hijongle, ken kageldoh khamkham chu hin sei jing in kating. Kipa umin, Hoibem tunia, Pathen lungsetna jal a chiphat pha imu uva, chi keng nei thei dinga nahung um uva, chuteng le chea jong chu marriage na dan thenga nahung jinei ding hi kahin kipapi lheh jingin, ga kimu seisei le angai ma ding hilouvin, kei jong chun hiche hin tumin te ti chu kagelna a pang behseh lou khat ahi. Pathen lungsetna jal in, kagang kanite ho hi Ukhrul lang, Phungtha a pat in, kahet khel lou le, kei hung chapang chacha kahi nalai uvin na, katah tabang, kamang tabang kahe, hung kichau lut lou chu. Chea pat a chu 80 ijat ham khat vel hile kilom in kahe in, chea pat a chu kahung chen khom uva, kagang jong hi, khosung kivaipohna dol lampang a hi, don le doh le tuna na, tun le doh a kahin nei u khat ahin. Ama in kivaihomna lampang ahethem in. Chuteng le, tehse ho kivaipoh dan ti ding ham na. Eiho kivaipoh dan ho ahilou le, khankho nunkho itiu. Adang dang ho ahethem in ama hin. Hiche jeh a chu hiche lampang thudol chu doh ding ahilou le, asei ding iti teng le ama bou hi kamanchah jiu keiho kho a hi. Hitia chu kahin manchah pen u loi lah a khat ahi jeh a chu, kahin seidoh ahin tin. Hichea chun Hoibem hi thua hung chu kit ing katin. Kipa um kasan. Phat chomkhat chu, khanglai a kahung kiloikhom uvin na. Kei jong kajinei masang jep. Ahilou, kajinei jou chomkhat jong chun kahung kiloikhom uva khat ahin. Kei khanglai lang mi katam lou jeh in khanglai lang nei pohsah nai. Chomkhat jouvin hiti chun, ama hi Singapore langa phat chomkhat aga umdoh in ahile. Hiti chun phat sot thimpi khat hi, kahung kivop khom kit tahiuvin, khosunga jong. Hiti chun hinkho kahin mang uvin. Ama chungchang thudol le ken jong sei ding, hiti ding, khuti ding ti jong chu kahet behseh jong aumpon na tah a sei ding chun. Kati chu, kahung chen khom vang u chun, kei jong hi agamlot kahi ham, ipi kahi ham, khosunga kaum behseh ahin. Tu khosunga kahung um hi, ji kahin nei jou a pat a hi khosunga hung um dan kahin. Ahile, cha ima kahin nei kit a le, Lamka langa school kai jeh in kaumdoh kit in le khosunga hi kaum kit lou hi. Hiti khat chun hinkho kahin mangin. Hiti chu kahin. Hoibem hin ajo a hin sion ahin sei bang chun, kaga vel seinom kit khat chu ipi ham ti ahile, khanglai sung a kana kivop lai u jong chun hiti chun ama hi khutia, khalah behseh jong hilou, na ei khat behseh jong ahipon, mi palah beh jong ahipon. Hiti chun mi seisei ngai khat ahin. Khulanga aga um in jong, houbung a dinga peh ding dol kiti ho hi na. Phatecha chan kitup kei cha chan ahin pe in ahile, achunga kipa thu kahin sei in. Pathen phattheiboh hen lang. Hitabang dan thenga nahung jineina chungchang thudol a jong hin, napu keima in jong kahin kipapi lheh jengin. Hitabang chu mi jousen atup a na, ahilou le, mi jousen abol nom, ahivanga abol jou lou, amu jou lou nikho hi chu, tabang nikho hi. Hiti chu ahin. Hijeh a chu hitabang nikho mu thei ho, hou dan thenga jinei thei ho hi, mi hampha ahin, mi houbung mite ho, u le nao, nu le pa, ahilou le hing le kom, adang dang ho, insung mite ho, adang dang ho, jousen loi le pai te ho ni hung kipapi uva. Hiche ho jouse hi Pathen jong ei kipapi tei diu ahi ti chu. Katahsan dan khat kaga phondoh hin tin, hiche chu kahin seinom hin tin, nakeng neina jong, Pathen in phatthei naboh hen lang, Pathen in naumpi hen lang, nalhonpi hen lang, sum le pai naholna, in chen lou chen nasemna hi hen lang, cha le nao jong Pathen in phatthei naboh tahen ti chu, chapang cha hijong leng apu hina khat a chu, kahin seidoh hin tin na. Ka insung mite chun koi pen ham jong kaga he he. Thilpeh neo khat anei nom u hile akilom in, chuchu hin choi uvin lang. Chuchu kei phat achaina ding hitante. Chu napute in, kakipapi nau le phatthei kahin boh nau ti ding na, kakipah vetsahna chu. Nangin jong kipah tah in neisanpi uvin lang. Pathen in phatthei naboh hen. Chibai bon. Achan chu kei phat hin tin, tuin in neite phat hin tin, chujou teng le chun phat khana le ankong taona Pa S Pauthang, Men Department Chairman, chuchu hi ding ahitai e, tuin in neite phat ana peu te. Tunia hung kikhom, sah le lhanga, u le nao, u le pai, nu le pa te ho. Hitabang kin nia ding lha thei diu chun nabonchau chunga Pakai min kipa thu kahin sei e. Kei a dinga hi tuni hi achaina tabang ahitai. Ajeh chu tanga kanei in Pathen jal in kachate ho ajeh neimu thei a eikoi Pathen kathangvah e. Chule, Ama hi aneo pen ahi. Akihom tho behseh jeh chun neo lai hin. Amin jong kakou pon, Miss Khongsai kati. Hom thom na chu. Upa uvin hiche chu alam tat den den. Amu jouse le hiche chu kun tunin ama jong um le pha ding. Chule, kahom tho kit jeh chun amin ni na chun Nukeng kati ahi. Nukeng jong tunia hi. Nanu le napa keini nei dalha jong ahitai. Ahi chu Pathen thilgon ahi. Tunia hi namajon lampi najot ding ahitai jeh chun. Nakipat doh ahi. Kilong e kiso lou ding ahi. Kipah tah a nakipat doh ding, kipah tah a nagalhun ding ahi. Hichu katemna nom khat ahi. Masanga chu mi, aji nei tena kapathum jong amen. Tuni la hung pon, ati tan. Ti chu jang tam. Ningtin, kei la kamu ahitan. Kulto a kapui neo chun, ahung kikah ve nahile. Anumei te sanga pasal te a kah. Hitabang jong chu mai. Hia tuna kin, pan kavailhah chu. Kipah tah a nakigol a, kipah tah a nache ding. Lungmong sel, lhamong sel, kipah tah a nakavailhah chu kadei ahi. Chule, nachena hi. Na kanu le kapan kadam chung taona, hei nge tina lhai mel lou ding ahi. Nalhunna hi, natui jong hung kikhel ding, nani jong kikhel ding, nalupna natona hung kikhel ding. Hichu Pathen in inpi dan hotpi mun chu hi ding ahi. Chule, moulam te dinga kasei nom khat chu, kachanu hi. Ngailutna neitah a tuna nakipui diu ahitan. Adam sung le hinkho sunga nahom mi ding ahi. Ahinlang kakipana pen ding chu, naphung lai uva ahung mut den ding chu kakipana pen ahi. Dong le ga vang kinungle din vang kachanu kahin sol poi ti ne. A u te changse pasal li ahiuvin, chule numei jong a u te ho jouse. Chule a u te ho ji jouse jong kakipana pen diu chu, naphung lai uva ahung mut den ding chu keiho dinga, men le mol chule thilpeh dang dang sa kakipana pen u chu ahi. Nukeng diu ahi. Chule, nukeng in jong, nung le ma a, che le va le kiti, natehpu le natehpi, kamsoh louva napoh lou ding ahi. Numei keh khat chu alung alhai mo, ahile, alam jing jing amai ngen, kei na vang hiche chu um thei lou ding ahi. Kum 40 lhing kimuto lou, kei bana nuchen hi, kave hung nung jam in, en jong naneh lou ni kana tisa ahi. Ka ih nai poi ama dinga chu. Nadu a nangai a le, naji nachan kipon hung nen ka ih poi. Akipat dan, atuni tol sen a nani achi. Alunghang ham kati, nilhah la hung kilen. Ajipa le chate nen kipon in. Gasei son lou ding khat chu. Palbom a sa ko kikoi. Khen nge jong tilou na bol ta kei na hon in ane mo tang se kipu. Ai jong ka kipapi chu. Ai, aji achate hung ja chu. Hiche chu ai kei hin dan chu chu. Napa kei hin dan chu. Ka sopi hi hian, kacha hi jong le. In lama hung mu jam kiti kadei poi. Na bel ding long na masang na kibel ding ahi. Ti ka vailhah nom e. Chule dang jong. Jovan kasei tan, tuni natehpi houna banga hi, nangin jong natehpi natehpu nahou ding ahi. Amite namite hi ding ahitai. Aphung chu naphung hi ding ahitai. Minlun ni jouse nangni hi ding ahi. Apate jouse nangpa hi ding. Anute jouse nangnu hi ding. Anaote jouse nangnao hi ding ahi. Hichun chingthei tah in kho naman ding ahi. Numei nunnem chun, anchen kisem pen e ti naheimil lou ding ahi. Napan kavailhahna thuchang hi. Kiba bang ki-on lang tilkop bang kikop in. Nathi ta dong a chin nan ti ding ahi. Pathen a asuh le ajan tauvin. Kei le nanu nin geldoh, kei nin kan geldoh ni, ti tunia phat chomcha khat, kachanu, vaikun ding tah a chu, kaga vailhahna hin, kasei khel lam le, nei ngaidam un lang, kasei khel le Pathen phattheiboh, kakipah e. Insung tia phat hi jing kei hung ding inge, chomcha khat. Kipa min tuchung Hoibem langkhat na dinga, acha ahilou le, keiho dia chu kanaonu ahitan. Ken jong ama chunga hin neokhat kasei nom in, ama hi kangaina soh kei uvin, ka it soh kei uvin, kahomtho soh kei uvin. Ajeh chu ama hi aneopen jong ahitan. Aneopen ahina bana jong keiho insunga dingin, keiho khang a dinga hi ama hi, anukhah pen ahilou le, ajinei lah a dinga hi achaina pen ahitan. Hiche jeh hin kagel jeh ahile achunga hin, ithemkhat kagel le, kapona in, langkhat a kagel le kakipah in. Aneopen hihen lang khang khat a dingin, achaina pen hijongle, hitia, ipi ham ajinei thei hi kagel ahile kakipapi mama in. Kei hi ahile Hoibem a dinga u kahin, amoute ho kahin. Ama hi ngailutna jal in kei jong seithei hijongleng, ama chunga hin kamchang khat chang ni beh sei inge ti hi kipana jal a kahung dindoh ahin. Kasei bang chun ama hi kana homtho uvin, kana ngailu uvin. Insunga numei chang khat jong ahin, langkhat a sei dingin, khang khat a dingin, achaina pen jong ahin ahile, kapona in, kalung ase in, kangailu soh kei uvin. Kipa um kasa in, hijongle tuni nikho phat, Pathen deilhen le, nu le pa deilhen, u le nao deilhen, lungoina tah a akalson hi kagel le kakipah in, achunga kakipana lentah kaphong in ahi. Chule ken jong thilpeh neokhat kapeh nom in, Gogo, Go, hin choi tabai na di thil ichoh chu. Hiche thil themkhat kahin peh nom ahin. Chujongle aman jong hoi hijongle hoitah a, mantam hijongle mantam tah a nan kisan ding ahin tin. Langkhat a sei dingin, moupa langa te a dingin themkhat kasei nom chu, kigonna aum hih in na, kigonna phat inei lou jeh u hin, ilunggel tabang jong akigong doh thei tapon. Ilunggel tabang in jong inaonu jong akilha jou tapon. Ajeh chu phat hi isuh nai, isuh chu, itou chun phat nu hin na. Keiho jong ngol in kangol lha jing uvin kigon di dan ipi ham um thei lou. Ajeh chu nomsa kium lou na, genthei ngan cha ngan a kihi in ngailutna jal a chu, thil neokhat peh nom chu inaote, isopi hi chu akinei nom soh kei in ahivanga chu, iphat ho hi ahung insuh nai nai phat nu hin, ilunggel tabang jong ahung kisem jou tapon, hi hoi hijongle chami hi hoitah a, ahoi a, ahin kisan ding, kahin peh hi, kahin peh nom ahin, chujongle themkhat kasei be nom nalai in, Hoibem, kanaonu hi, chomkhat gampam a um lai hin, kei hi in langa khatvei hi kaga che in, kaga che le kapa hi ana um in, kakihou limlim hon le, nanao jong hi tu jong ahung doh le hin, kiang nei di dan ahitai je, ati. Kei jong, he pa, koi toh kicheng ding ham, koi te hi ding ham, aji te chu kadoh le, kapa hin asei dan u toh ba le, nanu nang nungsa ho hile akilom e, ati. Numei hi ji nei vanga, ji le cha inei teng le, inungsa hi kipona ahi na. Ipi ham, neh sa jou, cha sa jou kinei hijongle, mi inungsang a mi phat le kipana khat um chu. Chi chu kei chun kalungthim a chun ama titi bou hita, katin, kalungthim a kakipah in na. Cha chun, midang ahilou le, u dang nao dang khat chu hin min pha hen lang hile chun kei chu kasei ding chu kaga kigel kit chu. Kati he pa, ahung doh le ana seipeh ding hi bang. Gal le tol toh phat phat lou ding, ipi ji nei chan a ha bol got nu ha kati got hi na. Nang nungsa ho hile kilom e ati chu kei chu ilungthim a kipah ahi no, chu che le pi di chu kati na. Kaphatsah dan chu kakipah dan chu na. Inungsang hi kingailu chu numei hin ipi ham neh sa jou cha sa jou kinei hijongle, ji nei nung cha nei nung ahi na, mi inungsang a min pha le kipana khat um ahi in. Hijeh chun kei jong kakipah in, chujongle, hiche kahin choh hi, hoi hijongle hoi bem, hoisel a nakisan ding. Chule langa, moupa langa kapa ahi, amaho het ding deu khat kasei nom in. Phat hi hin suh kah tou kah hi lang, amasa i phat itep pen u chu, chu umden hen lang hile kei hin. Hoi bem kanaonu hi alhunna ding jong koi chom hilou. Keima kigel dan a chu na. Langkhat jong kacham, langkhat jong kapai kiti dan a chu. Christmas jou lang peh phat itep u chu kei jong pha kasa ahin. Langkhat a seida chu insung mite ho jong pha asa u hin na. Phat chu neokhat chu hung kigamlat diu le kigunna thei um ahi in na. Ahi chu ahung hi a khu pohsah ding, notsah ding kati hi kei gel a hin na. Ajeh chu lang jong chu eima dinga chu inungsang ahi in na. Kinem to tamtah pohsah ding ajing thai lou, hoi bem kom vo boi. Hiche chu kei nei peh lou le, kei a dinga, achu chu dal khat da ka kithum, thum jiji le kati chu kei hin. Chuchu ahi, chuchu langa kapa te ho chun na. Agamkon te ho chun phat ahin suh nai, phat chu kabol thei lou ta chu kei hin. Kalung ahang kei in jia chu, nilhah khat hi kagel, ipa phat hi ti suh chom chom ji um a. Kapa koma hung kasei. Hepa phat kitem ta chu, nasei ding hi chu, ibola chu, nasuh tepsah, natou tepsah ta, phat nai cha khat na, nagonsah a, kigong thei lou ding ta hi me kati na. Ai, ipi ba bol nau ham ma ho song. Ahin suh tep a chu na, napa sei gin hi chu la mit aman pha sah le, ipi kasei na ma ti kit in na. Kabepa van ngoh kit in. Kabepa van ngoh phat chu ama kasei kit la. Iti ba kihou lele nai ham ati kit in, kakingoh to lele ve nai vang chu abul chu amani hi hon in na. Chuchu ahin. Kei chu kana gel dan a chu. Iphat u hi neokhat, ipi ham akikah phot phot na hile na. Kanaonu hi, koima chan a u te, anao te hen lang, koi hijongle insung mi, ajat pha jouse hi, akhut kivang hung lou ding hi chu, kei gel a chu na. Langkhat a sei dinga chu, akhang khat na dinga jong, achaina pen hita na, mi jouse ngailut chang chu ama hi. Chujongle insunga hi kangailut soh kei u, khat ahi jeh in amang avang pha in na, ahinla tu chung hi iphat u hi, akibiching behseh na le koima hi kigong thei lou ahin. Ajah u le anikho lhung chat ahin na, hiche jeh hi. Ipi ham mi jouse hi alungti banga kigong thei talou ahi e. Hijeh a chu aphat chu hung um hen lang hile kei chun hita chu hin bol ding. Vo in dim lou dim a ho hilanga ho van jouse sit ding. Ajing athai le kholai liang be kisa a. Che ding ahoi bem chu le eia dai nao hija, tepi le tepu chu le eia dai nu le pa hi kit hita na. Vo kadei dei kakilah doh ding kitia lung kigel a hi phat ahin suh chom u hi kapohnat mong mong ahi e. Chuchu, neocha inuina diu vang kahin seidoh hin tin tu in chu hi hoi bem in in ga pen tin. Chule, kei a dinga ka inkote ho jouse hung ding vo bai, nani lim kilah piu tin chu i kilah piu le phat no chaina hi ding tai je. Ka chate ho la hung vo, kei chate sese. Hoiya nom ham na tou tou na va hung te. Lai na pi jong ma. Chila hin tu ele. Chang la do tau ke na, lima kimu thei lou le, hoi lou de. Hung tang, hung tang langa. Nani lim kilah pi diu chu me. Achaina ta chu. Chu la. Ela kun i kap diu. Kun i kap diu. Henge, henge. Hoilai ham khat, ado sa ta na. Hoi hi jong le na, ngailut ta ka pi ja chu lima jong ado di ka dei hi. Na pi la. Hoi sia na. Kipapi ute. Kipa um kasa in tuni in, program ho chu ina gong soh kei uvin, ina gong na ba no ba, ka gel in. Ahile, ipi ati le, hilai mun a hin thil kibol le, alolhing thei dem ti chu kana gel ahin, kana lungdonpi pen chu tuna i tounau hall ho, chule thil jat chom chom touna jat chom chom ho hi, kana boipi khat chu ahi. Ahinla, khoneite, ti jeng u hitin, houbung ho, hapi na kipe uvin, gelsang in nomtah in eina sahpi uvin, eina bolpi uvin, hijeh chun tuni in, houbung te ho hi, kipa thilpeh neocha khat beh akipeh lou a le themmo kichang ding ahi ti chu, kei lunggel jong ahi, insung mite lunggel jong ahi jeh chun tuni in, thu in tam sei tapong tin tu, ito kham diu ahi tan. Moupa lhaidoh hita, moupa pa jong hi akam thu tan tin. Kamu sih le beri ache ba hi in na. Hia chu sot tai to sau hi ama dinga hahsa tho dia hita. Hia chun tam sei da tang ting. Tunin houbung te chunga na thilpha bol ho jal in, tuni in Karnat ho ahin, ahilou le ipi tam tamtah te ho ahi. Chule tha le jung tamtah nan pudoh uvin, nan bol te ho. Tuni in keihon tha sah ding le kasah jou lou diu ahin, hijeh chun tuni in thilpeh neocha khat a hi Pakai mina kan sah diu ahi ti pa hi chomcha kan sei nom in tin. Laiya hin pedoh dinga chun Bebem le tua hung dingdoh a unu, mi unu ti jeng u hitin Thinlhing. Amani hin pedoh in tin kan sei le, hin pe jiji hon in tin. Hiche chu tua keiho phat chu hung in tin, lungset tah in kan kou kou, lungset tah in hung don, dindoh pi ding kan ti mun ahi. Houbung te hi Hoibem Memorial tabang ana chin ding uvin, tap khat kan pe nom uvin, lungset tah in houbung lamkai ho khat hung lahpi leu chun kipa um inte. Houbung chairman pan hung lahpi un tin, khat teni u chan lim jong hin kap jiji uvin lang. Chuche langa bu jong min tamai thei. Ahijongle, kei chun sa lhin louva la unu hi tha ding kati ahi. Thilset dinga chu kana koi ahi, na vang apha e. Kipa me. Abana, department langa tikin utin, khulanga hin, numei te tiu tin. Houbung numei te jong hi, nute ho ahin. Hijeh chun nute ho jong phat sot tah na kivop nauva, bolkhel, tohkhel ahilou le tamtah um in tin ti ho chu ana um jongle kingaithem u hitin, Hoibem Memorial a chin ding uvin. Thilpeh neocha khat kape nom uvin, nute ho jong lungset tah in hung dingdoh ding Pakai min kan tem uve. Abana ME te, mission board te, hung dingdoh kit leu chun kipa um inte, mission board te jong. Pakai jal a nana taona te ho jal in tuni in, hilai khosunga hitabang mou lhahna ina bol thei u ahi ti pa jal in mission board te jong dingdoh chun kipa um inte. Kipa um e. Haosapu hi, in jong jong mangcha na sei tan, conduct pa in, thinan, vangsetna Pathen program ana lhun jeh a chun lang chun na che ahi, jao nom mo ahipoi. Nilhah in ne nan lap teitei de kati nan lap da ham, kahe tapoi. Abana, tuni a, thu sese sei jongle lhinglou ahi. Hijeh chun la toh i thu ji le apha in tuni in lasa naote ho khat le ni ahung jaovin, hiche ho jong hi themcha cha kaga pe nom uvin envelope. Hijeh chun lungset tah a, nangho jong Pathen vahchoi la ngeitah tah neihin sah pen hung jep hoi jiuvin, nangho chunga kipa thu kasei uvin, insung miten kipa vetsahna in envelope neocha cha kaga pe nom uve. Gollhang ha, Lalsa, lasa hung panpiu, Lalsa lungset tah in, hung lahpiu leu chun kipa um inte. Abana dingin, Choihoi, Hatchoihoi, hung dindoh pi paipai leu chun kipa um inte. Pathen vahchoi la ngeitah tah neihin sah piu. Kon be pi jiji ute. Hatchoihoi. Chonghoi, Chonghoi. Chonghoi. Umlou hitam. Umlou vai le anaote ni. Khat hung jing lai jin anaote ni. Anjali teni ucha chu khat penpen ni hung lahpeh hon leu chun kipa um inte. Hoilai ji hon ta umlou hitam. Ahung hon e. Hung hon lang. Asa khel hon la chu pi di dan. Asa khel hon la jong le pi di dan. Kipa um e. Pathen vahchoi la na unu lhahna nahung sah hon jin. Insung hi jong le kan pe u ahi a. Abana, tuni a hitabang kin kigonna te ho. Pathen mina alhadoh ding le vangthumpi ding pastor pa. Ana kihol lai jin, ana kikhat lai in ong dem, ong hi dem ti jong chu ahi in. Chuna chung jong jouvin a unu nan seitan phat ni ni ve hung kikhel khai. Hijongle kikhel jongle, pastor pa in themtah a, phat te ho in khin topi uva tuni phat te ho. In lahpeh jal uvin kin thempu pa jong pon lhap khat cha jong le kaga silpeh nom lungset tah in dindoh peh ding kan kou uvin ahi. Abana haosapu hung kigo dingin kan kou uvin ahi, khut beh in abeng jing jing te. Abanin hilai a, Haosapu, khotol haosapu, apu jong ahin, chule haosapu te jong ahin. Hijongle amaho jal a hiche laiya kachennauva, kachanu, katunu, jinei thei a um jal in tunin, haosapu jana, chule loupina kon lhan dia kot kan silpi diu ahi. Abana, kin tan hin no jing ting abanin, apu chanu kiti hi pute beiya um thei lou ahin, ahung kondohna, ti jeng utin, anu hung kondohna pute, Pu Paongam, ama jong tunin ahung lha in, la chu tou ham kati lou hoilang gei hitam kamu hin hijongle lungset tah in na umna konin Pu Paongam langa hung pe le chun kipa um inte. Natunu jal a ponsil hap khat kaga silpi nom ahi. Ama hi Hoibemnu nungsang akingapna apu ahi. Tunin natunu mina nana kichin ding, tunu khat sese nanei. Jal a pon lhap khat kan sil. Pon ni be pe hi sil te. Abana hi, hichan chu ta chu na. Hatchoi hoi na. Hung tam. Chochoi hung tam. Hatchoi hoi. Um talou na. Um talou, alapi thei khat hung lapi leu chun kipa um inte. Ama hi jongle, la thei khat hung lapi leu chun kipa um intin. Abana, khanglaite, khonei khanglaite le TYU ho chu in jouva, kin neinu in an man tah jeh in, in vel seida tang ting, pachatna amaho jal in jong tunin jong tampi, decoration ho in lang, chule reception ho jong le amahon in lahpeh na ho chunga, amaho chunga kipa thu athun kin kan seijin, in jong kipa thilpeh neocha cha man napeh tah jeh in, kipa thilpeh kan bol thei sun u, hichan chu hi intin, chubana, tuchate ho jong hi tuni in, tucha phabep kanei uvin. Hilang khut an hunin apang uvin. Nasatah a mei koma kipei ahiuvin, amaho jong khu. Tuni in mi lah in vang pe pouving ting in jou teng le, keihon kagon thei dan dan in, in lang teng le, ana kigonpi tauvin tin. Ahinla amaho jong khu, kachanu ho kichenpiu, ahi jeh uvin tuna khu kalung olhai ahile, man khat khat kangaidam diu ahi. In neite in, tuna hung kikhom, mipite ho a dinga ankong kasem u, an na louva koima kile lou ding ti chu toh, kaga seinom hin tin. Achaina pena, in jou teng le, khulang muna khu, moute, mounu, insung hina, insung custom, tuna chu, pi jong le tuni a, kiang le kang a hung hom, pachat thei lou le thil tampi sei ding la lum intin, kingaidam utin tuni a, bol dinga kilom te ho bol khel na kingaidam utin. An ne louva, hilang nan, an ne jasa nan dal un kihon jing teng le, an ne louva kan dal diu ahi ti chu tuna nahet diu ahi. Kakipah e. Hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva, Pathen thangvah in hen lang. Ka inkote phat man dan chu, nangho seh seh ahoulim thei nahi pouve tia chu, koima ot le hel a chu kahung din jing ahi. Kipa umin kanao aneo pen ahin, a u te numei hon jong kipa thilpeh kapeh nom u ahin, 10 vang le chun kapeh man lou vang u ahi. Aphat jong la chai gu jing u. Ipi hijongle, ama keiho numei ho jouse lah a hi aneo pen ahitai. Hijeh hin, hitabang dan thenga jinei thei dinga, sopi aneo pen kanei jeh uvin a u te jong kakipah soh kei uvin. Kahet khel louva ahile, keiho insunga hi, dan a a u te jinei kiti hi, ama hi ani chan la hile akilom in. Adang sese hi, dan, hitabang dan theng jong hi kichang jou lou. Idei vanga kichang jou lou ahi. Iti hijongle, tuni a hin kakipah soh kei uvin a u te ho jong. Ahivangin, asei masa, asei bang un, aphat hi akikai nai behseh in. Kahet u le, aphat hi lhing jing ahi. Mun tin gam tin a kium thang ahin, a u te ho hi, ijineina mun chom cheh ahi jeh hin. Akihoutoh thei tapon. Hijongle avel dunga aum kham kham in, lungngaito khat kahin nei uvin, inao neo pen jineina dinga chu thil khat beh len hih jongle inei kham kham uva tohkhom utin lah inte ti chu kana kihoutoh nau ahi. Kakihou u le ajinga lhung pai jing khat ahi. Agenthei ngen cheng akihi in, hijongle, Hoibem in jong, ka u ten eingailu e, tia ana lah jing ding ahi in, athil chu len tahen lang neo ta jongle, kangailut behseh jeh uva chu, imacha hi hih jongle, neo khat beh bol ute, tia chu hung kingaito a, hung kibol ahin. Ka u ten thil eipeh u hi tia nang ngailut tah a, keihon kangailut bang uva nang jong kipah tah a nakisan ding ahi ti chu neo khat kaga sei hin tin, phat tamtah, thu tamtah sei ding jong, thusei them jong akihi poi, hiche ban in jong phat ikino val tan. A u te, ka nao te ho sese chu langa um ding un lang. Hoi le hoi lou thu um poi. I naonu toh hin lim i kikap khom diu. Thil chu hin choi in lang. Hoibem in jong kipah tah a, ka u ten eipeh u hi ti chu, nakisan ding hin tin. Chukit teng le nulam hon jong phat aman nom nalai jeh in, kei phat chu teng le nulam hon jong phat aman kit diu ahi. Ti chu, kaga sei hin tin. Ahoi, ahoi, hon na kap tu he. Samkil jong ni kan lah diu hin, samkil jong. Ka kin kap tu ka. Lai ta kilim mun. Dar kin dar. Hung kikol, hung kikol, nal tan kap diu he. Tuni hi ka ngaito in, Hoibem hi, hoilanga mang kei hitam kitia, sot tah kimu lou nunga, aman jong lunggil tah a ataona jong hin tin, dan thenga jinei ding chan an jildoh, an tupdoh kiti hi Pathen thangvah um tah ahi. Tunin, Hoibem koma kaseidoh nom pen chu, nani kei jong dan a ana che kahin ahivangin, kei chun kana thil ken chu ahile, suitcase khat seh seh kana kiken in, kana jinei in. Hiche chu ipi a kasei nom ham tile, thil ken tampipi, thilpeh tampipi ikipoh a, ijineina chu loupi ding ahipon. Ijineina aloupi theina pen hi ipi ham tile, dan thenga Pathen hetpina a ijinei a, ijite insung, Christian insung nom isosah thei mi nu pha ihi, hiche chu loupi jo ahi. Tuni hin Hoibem in thil ho kihon jong kanpeh diu ahi, thil keu maimai bou ahin, imacha hilou ahi bouve. Na insung chu Pathen mina, Pathen dong jing puma mitlhi longa nataova, mitlhi twiya Pathen navel a, nataova, nathum a, tua Pathen nagin banga hi nahinkho lhum keiya, Pathen nagin ahile, iti jongle na inchen hung kile ding ahi ti hi kaseidoh nom e. Hiche kaseidoh nomna chu keima jong, nani keima jong chu kana jinei a, kalhunna jong chu genthei tah, lungkham um tah ahi. Pathen vel puma kahung taova, kalungdon behseh phat na hi ipi kana sei tam. Nikho khat hi kalungkham tan. Kanungsang jong chaga ahin, kalhunna jong chaga ahin. Ahile, O Pathen, keima hi themkhat beh kanei lou le, ipi kati ding hitam ti hi kataona hi chu. Insunga hi vanlam kansahna kamitlhi hi vachut chut jenga kahung tao ta chu. Tunin Pathen lungset jalin mi mu thei kihi hih jongle, themkhat chu hung kihaidoh ta chu. Pathen aumlou umsah thei ahi dan ho hi. Tunin kanao Hoibem in jong Pathen mina chen ahin, na inchen semna jong Pathen napansah jing ding ahi ti hi katep nomna jeh a chu kei dinmun neo khat kahin sei ahi e. Hiche chu hihen lang tuni hin kakipah e ti kalvalin sei ding aumpon. Anite ho koudoh ding jong khulanga an phunga kitung jong umin, lim kilahna man jong um tapon tin, thil hin choi ding ho, anite hon thil hin choi uvin tin hin pedoh u leng keiho phat hichan chu hung hi ding ahi ti. Papi te. Insung nulam ho le nulam len jep ho ham. Chilai area ho ati bou ina. Chu, ajou langa chu hin hilchen ta ding e. Ichai diu ta bou e. Ajou langa chu phat mang nom nom in, phat in kichum u kati in. Chilai koiman nulam ho min jong ajih lha lou e. Kichan hi avin lang. Chia chu nalhasa di chan vin kei bol khel ahipoi ti chu kahin suh dia bou e. Chia chu phat hung thum vin, phat thum lou in hung mang kit vin, chiang chu ase dih poi na. Chuchu Teri Meri bou e. Chuchu totna tabang a iga sei bou e. Nulam ho, nu mo ni sa hi vin. Kagel doh lou tah ba, chi bana chu nahon jong nahung sei lou jiuva chu na, ima kahin het pha lou hin. Tuin, ale ba, koi tabang phat mang nom tan tan a mang lou um ham kha ham le. Tuni conduct kahin lahna sunga chun, phat lhin lhin a chu pat le di kati le, mi um lou jeh a chu kapat thei lou in kachang sia chu. Chia chu Pathen lungset jal a ban ban in hung che uvin, boina imacha um lou hel in phat hi achaina hi hung hitan. Conduct kahin lahna sunga, seikhel, bolkhel, tohkhel um ahile, Pakai min in kingaidam u hitin. Chi achaina ding ahitan. Tua hi phat khatna le ankong taona Pa S Paothang. Amani hung neipi diu chu chu aphat chaina hung hi ding ahitai e. Chuchu hintin, ibolkhel u um ahile, Pakai min in kingaidam u hite ti chu achaina kahin seinom hintin, tuin Pa S Paothang, Men Department Chairman, ankong taona, phat khatna le ankong taona mang ding kahin kou e. Pakai Abraham, Isaac, Jacob Pathen, keiho jouse dinga jong ka Pathen u hing jing nahi jeh in, hallelujah, namin theng kahin thangvah nahi. Tengle Pakai tua hi, ankong sohkhom ding kahiuvin, ankong sohkhomna diuva kaneh kadon ding ho, tahsa lhagaova damtheina kanei theina dingun phattheiboh in lang, phattheina eiboh peh un tia hatchungnung Pakai Christa min theng pana kahung tao ahi. Phat le nikho ho hi ahung chan Gol ngai toh khenna ni alhung ta. Nasa na khang hoi chu tuni hi. Che ding nahi tai gol ngai damsel chan o. Gol ngai heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Na chun le na jonna hom tho bangin, na ma jon mite hom tho nu hi. Mi phung chang ding na tan a. Natohna chunga thohhat jingin, Pakai phatna songin phatin, taona toh thon lang malam son jing jingin. Gol nei, theng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jing jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Kum le lha che bangin ahung thong lhung e, na kiang neina ding nikho hom thona um ngei e. Hijongle chelou thei nahi tapoi bou, malam phei phung sun nei ta. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Mela mu ding thilpeh ima nei jou lou, lhau la se lou jen in o, ham in na jui jing hen. Ngailut thilpeh ding ima jong ka nei pon, ka dei ka nao o boinu. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Ka nao ngaisang lhum, singsung ngai cheng le, laijon cheng kipana jong hin molso jing in lang. Na hinkho na teh le na khang kipah hen. Christian insung semdoh ta. Hichun le jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen thute guilhun sa nahi. Nu nun nom nu hung hi jing in boi. Seneo va patsah lu chang jong nahi bou, na vaikon vailhun Pathen umpina chang in lang. Nunglam hin ngai kit lou dingin ka lhau ve. Damin che tan o. jo jong thom hao nge inte. Sipel a pa Pathen pute, ngoi